sinto grave e sente. Cheguei na pista pra fazer tremer. Bumbum bate forte, ninguém vai entender. Luz piscando, calor subindo. No meu swing todo mundo vindo. É no passeio que eu vou te pegar. Olha nos meus olhos, deixa rolar. Sente o beat, deixa o corpo falar. Hoje é festa até o dia chegar. Desce, sobe, não para não. No grave pesado, sente a pressão. Desce, sobe, não para não. Faz o chão tremer, tremer, tremer. Bonjour, grand-mère. Comment allez-vous aujourd'hui? Ne prenez pas l'air surpris. Je sais que vous êtes ma grand-mère et je suis venue ici pour vous parler. Je suis la fille de Catalina, la fille que vous avez abandonnée parce qu'elle était noire. Je suis votre petite fille. Je suis désolée, mademoiselle, je ne sais pas de quoi vous parlez. Excusez-moi, je dois aller voir des investisseurs pour mon entreprise. Je n'ai pas le temps pour ces choses-là. Arrêtez de faire semblant. Vous savez très bien de quoi je parle. Alors, arrêtez de faire semblant. Sinon, je commence à crier à tout le monde que vous avez abandonné votre fille il y a des années de cela. Que veux-tu? Qu'attends-tu de moi? Je suis venue pour revendiquer ma part dans l'héritage familial. Je veux ma part dans tout cet argent. Je veux ma place dans cet empire. Allons dans mon bureau. Nous y serons plus à l'aise pour parler de ça. Bonsoir maman. Je ne penserais pas que tu rentrais aussitôt du travail. Ouais papa. Papa n'est pas rentré avec toi? Bonsoir Michel. Eh bien oui, je suis rentrée. Ton père n'est pas rentré avec moi? Bien évidemment que non. Il est sûrement allé au bar pour se saouler avec des prostituées. Ah maman, je t'en prie. Je ne vais pas avoir ce genre de conversation avec toi. Je ne vois pas pourquoi tu m'en parles d'ailleurs. Je t'en parle parce que j'ai envie de t'en parler. Tu sais ce que ton père m'a dit aujourd'hui? Il m'a dit qu'il voulait divorcer de moi dès que tu aurais 18 ans. Est-ce que tu acceptes cela? Sincèrement, maman, je ne vois pas pourquoi je devrais me mêler de ça. C'est la décision de mon père. Je ne peux rien y faire. Rien du tout. Maintenant, si tu le veux bien, je vais dans ma chambre. Maudite ingrate, je n'arrive pas à croire que tu me dises ça. Tu ne vas pas m'aider pour que ton père ne divorce pas de moi? Bien sûr, tu vas sûrement accepter d'aller vivre avec lui quand il divorcera de moi. Tu es une sale ingrate. Jamais je ne te le pardonnerai. Jamais, Michel. Tu es comme ton père. Ma chérie, tout à l'heure je suis allé dans la chambre de ta fille et je ne l'ai pas vue. Tu sais où elle est? Elle est sûrement allée voir ma mère, papa. Elle avait pris sa décision. Elle est sûrement allée voir ma mère dans son entreprise. Oh mon Dieu, pourvu que le Seigneur la protège. Tu sais, Catalina, ta mère est très dangereuse. Je te l'assure. Il y a des choses que tu ne sais pas. Mais elle est très dangereuse, Catalina. Tu sais, papa, ma fille est une grande fille. Je ne vais pas aller la chercher. Je ne vais rien faire du tout. Elle veut de l'argent. Elle n'a qu'à l'obtenir. Je ne vais rien faire du tout, papa. Ma fille, il y a des choses que tu ne sais pas. Ta mère est impliquée dans le trafic.
Le trafic de drogue, ma chérie. Ta mère est très dangereuse. Et si elle faisait quelque chose à Solange, car elle ne va jamais accepter de lui donner de l'argent. Et si elle faisait quelque chose à Solange, il faut aller chercher Solange. Attends, papa. Est-ce que tu es sûr de ce que tu me dis là? Tu es sûr que ma mère est impliquée dans le trafic de drogue? Mais c'est très dangereux. Ma chérie, j'en suis sûr. Ta mère est impliquée dans le trafic de drogue. Et c'est pour ça que je veux que tu ailles chercher ta fille avant que quelque chose de mal ne lui arrive. Je t'en prie, ma chérie. Nous voici dans mon bureau. Parle. Que veux-tu? Alors comme ça, grand-mère, tu veux vraiment savoir ce que je veux? Je t'interdis de m'appeler comme ça. Je ne suis pas ta grand-mère. Je ne le serai jamais. Tu n'es qu'une minable noire. Bien sûr que si, Angelica. Tu es ma grand-mère et tu le resteras toujours, même si tu le nies. Et oui. Maintenant, à notre époque, ce n'est plus considéré comme une injure, ce que tu me dis là. Et oui, je suis une femme noire. Et alors? C'est une femme noire qui vient te faire du chantage aujourd'hui. Je viens te dire que je veux que tu me donnes de l'argent. Sinon, je vais voir un journaliste et je vais lui dire que tu as mis au monde ma mère Catalina et que tu l'as abandonnée parce qu'elle était noire. Voilà ce que je vais dire. Tu sais, jeune fille, c'est la pire erreur de ma vie. Je n'aurais jamais dû donner naissance à ta mère Catalina. Lorsque j'ai rencontré ton grand-père, ce n'était qu'un noir et il l'est toujours. C'est juste un homme noir. Je voulais juste avoir le plaisir, pour une fois, de goûter à un homme noir. Donc j'ai couché avec lui à plusieurs reprises. Ah, il était quand même bon, en tout cas au lit. Mais après, je suis tombée enceinte de ta pauvre mère, une femme noire. Alors que moi, je suis une femme blanche. Non. Lorsque j'ai accouché, je l'ai rendu à ton grand-père. Et je l'ai abandonné. Car jamais de ma vie, je ne m'associerai avec un noir. Laissons le passé derrière nous, grand-mère. Oh non, je ne veux pas t'appeler comme ça. Tu es une mauvaise personne, tu ne mérites pas d'être grand-mère. Alors je vais t'appeler Angelica. Angelica, laissons le passé derrière nous. Aujourd'hui, je suis venue ici pour te demander de l'argent. Et si tu me tues, ma mère va se venger de toi. Et je crois que tu sais de quoi elle est capable, n'est-ce pas? Tu le sais. Ce n'est pas parce que ta mère est une policière, une lieutenant, qu'elle va pouvoir m'arrêter. La police est de mon côté, tu m'entends? Mais combien d'argent veux-tu pour disparaître de ma vie? Combien? Ah non, grand-mère, je ne veux pas seulement de l'argent. Je veux du pouvoir, Angelica. Et en plus, je veux m'intégrer dans votre vie. Ah, pourquoi pas? Être votre assistante. Je veux être votre assistante. Et je veux qu'on fasse affaire. À partir d'aujourd'hui. Sinon, je dévoile toute la vérité à la presse. Et je provoque un scandale. Même si tu es une femme noire, je dois admettre que ça se voit que tu es ma petite fille. Tu es très ambitieuse. Alors, j'accepte. J'accepte de faire affaire avec toi. Tu deviendras mon assistante. J'accepte. Mais tu vas devoir te salir les mains. Tu ne sais pas où tu mets les pieds, ma chérie. Je suis chef d'une mafia, en fait. De la mafia de Sao Paulo. Tu devras m'aider à vendre de la drogue. Est-ce que tu m'entends? Je n'ai pas peur de tout ça. Bien au contraire, je m'en lave les mains. Je suis prêt à faire tout ce que tu voudras. Mais en tout cas, je veux m'intégrer dans tout ça et avoir l'argent que je mérite.
Au revoir, grand-mère. Je reviendrai demain et j'espère que tout ce que je demande sera prêt. Ou sinon tu sais ce qui t'attend, Angelica. Non, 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 grand-mère. Ma chérie, tu as dû apprendre que je vais divorcer de ta mère, n'est-ce pas? T'inquiète, papa, je te soutiens totalement. Tu as le droit de reconstruire ta vie. Tu as le droit de t'épanouir. Après toutes ces années passées avec maman, j'ai l'impression que tu ne l'as pas vraiment aimée. Pour tout te dire, ma chérie, eh ben non. Je n'ai pas vraiment aimé ta mère, mais c'était une femme belle et une femme distinguée. Je n'aurais jamais imaginé que ça se finirait comme ça entre nous. Vraiment. Michel, ma chérie, prends le soin de choisir l'homme de ta vie, s'il te plaît. Car un mariage, ça peut te coûter même la vie. Papa, la seule chose que j'espère, c'est que tu seras heureux après ce mariage et que tu referas ta vie. Je veux venir vivre avec toi après le divorce, papa. Je t'en prie. Accepte. Bien sûr, Michel, j'accepte. Tu peux venir vivre avec moi, ma chérie. Ne t'inquiète pas. Mais c'est ta mère qui va mal le prendre. Mais je suis heureux que tu choisisses de vivre avec moi. Merci. Est-ce que je peux savoir pourquoi les affaires de mon mari sont dans une autre chambre, dans la chambre d'amis? Je les ai cherchées dans ma chambre, je ne les ai pas vues. Je suis allée chercher dans la chambre d'amis et je les trouve. Qu'est-ce qui se passe dans cette maison, bordel? Mademoiselle Catherine, tout à l'heure, lorsque votre mari est rentré, il m'a demandé de mettre ses affaires dans une autre chambre. C'est à lui que vous devriez parler, pas à moi. Je n'en sais rien, madame, je vous le promets. Dans cette maison, Mercia, c'est moi et ma mère qui avons toujours donné les ordres dans cette maison. Alors, je ne comprends pas pourquoi mon mari vous demanderait quelque chose de pareil. Il n'a pas à donner d'ordre dans cette maison. Est-ce que c'est compris, Mercia? Je suis désolée, Madame Catherine. Je dois encore vous dire que ce n'est pas à moi que vous devriez vous adresser. Votre mari m'a donné un ordre et je ne pouvais pas refuser. Je ne savais pas si vous n'étiez pas au courant. Je ne savais rien. Eh bien, laissez-moi vous dire, Mercia, que la prochaine fois que ça se reproduit, je diminue de votre salaire. Je vous le jure. Je suis vraiment désolée de vous contredire, Madame Catherine, mais ce n'est pas vous qui me payez, c'est votre mère. Alors, je ne peux rien vous promettre, rien du tout. Allez immédiatement appeler Alvaro. Allez l'appeler, je veux lui parler immédiatement. Je vais régler cette affaire dès maintenant. Pas besoin, Mercia, je suis ici. Elle n'a qu'à me dire ce qu'elle a à me dire. Vous pouvez disposer, Mercia. Oui, merci, Mercia. Vous pouvez disposer. Allez vous reposer dans votre chambre. On n'aura pas besoin de vous pour maintenant. Peut-être ce soir. Écoute-moi bien, Alvaro. Je t'interdis de me faire ce genre de truc. Je t'interdis de me coller la honte devant les employés. Même si Mercia est comme une mère pour moi, je ne t'autorise pas à aller dormir dans une autre chambre. Qui plus est dans la chambre d'amis. Je te l'interdis formellement. Prends tes affaires et reviens dans notre chambre. Est-ce que c'est bien compris? Écoute-moi bien, Catherine. Si tu as l'habitude de contrôler la vie de tous les gens autour de toi, tu ne vas pas le faire avec moi. Est-ce que c'est bien clair? On va divorcer dès que notre fille sera majeure. Et notre fille Michel a déjà accepté le fait que nous allions divorcer. Est-ce que c'est bien clair? Maintenant, je vais dans la chambre d'amis parce que c'est là que je vais dormir à partir de maintenant. Bien sûr, tu as manipulé notre fille pour qu'elle soit de ton côté. Je n'aurais jamais pu imaginer que tu serais ce genre de père, Alvaro. Pendant toute ma vie, j'ai pensé que tu étais un homme respectable, mais apparemment, je vois très clairement que tu es un homme de bas étage. Je me demande qu'est-ce qui...
me pousse à rester avec toi. Bah d'accord, alors divorçons dès maintenant. Divorçons dès maintenant. Pars-en à ton avocat et ne t'inquiète pas, je n'ai rien besoin de ta part. Je ne te demande rien du tout, même pas un centime. Est-ce que c'est clair? Je ne suis pas ce genre d'homme et j'ai déjà assez pour me nourrir moi-même. Oh mon Dieu, mais c'est quoi ça encore? Mais qu'est-ce qui se passe dans cette maison? Il va pleuvoir, tout simplement, Catherine. Oh mon Dieu. Même ça, je dois te l'expliquer. Ta mère ne te l'a sûrement pas expliqué quand tu étais petite, hein? Petite protégée. C'était juste un orage. Je comprends très bien qu'il va pleuvoir. Merci beaucoup de me l'expliquer, Alvaro. Arrête de me provoquer et va dans ta chambre. Je ne veux plus te voir. Je comprends très bien qu'il y a eu un orage et que maintenant la pluie va tomber. Va-t'en, je n'ai plus envie de te voir. Maman, je t'en supplie, rentrons chez nous. Tu ne vois pas qu'il va pleuvoir. Que veux-tu savoir de plus? Je suis de plus en plus surprise par ton audace et le culot que tu as. Franchement, Solange, qu'est-ce que tu as allé dire à ma mère? Vous avez un accord? Quel accord? De quel accord tu parles? Maman, je veux m'en sortir. Sortir de cette misère. Alors j'ai fait un accord avec ma grand-mère. Voilà tout. Je lui ai demandé des millions de dollars et je lui ai demandé d'être son assistante. Voilà, maman. Je veux m'en sortir dans cette vie. Tu comprends pas? Tu es aussi avide de pouvoir que ma mère et aussi irritante qu'elle. Tu viens me dire que tu as fait un accord avec elle? Elle m'a abandonnée parce que j'étais née noire, parce que j'étais la fille de noir, parce que j'avais la peau noire. Qu'est-ce que tu ne comprends pas? Elle est raciste. Et maintenant, tu trahis la communauté noire pour aller t'allier avec quelqu'un de raciste. Et en plus, tu me trahis moi, ton grand-père. Nous t'avons tout donné. Qu'est-ce qui te prend? Solange, qu'est-ce qui te prend? Je ne te reconnais plus. Maman, il commence vraiment à pleuvoir. Tu vois pas? Vaut mieux qu'on rentre pour parler de ça dans le calme. Maman, s'il te plaît, je t'en prie. Non, non, Solange, tu ne rentreras pas chez moi, je te le jure. Tu ne mettras pas un pied chez moi, est-ce que tu m'entends? Tu vas dormir dans la rue, sous la pluie, et comme ça tu comprendras ce que ça veut dire d'être loyal à sa famille, d'être loyal, car cette femme n'est pas ta grand-mère. Je n'ai jamais eu de mère et je n'en aurai jamais. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu m'entends, Solange? Tu vas dormir ici dans la pluie, car tu ne vas pas mettre un pied chez moi. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu m'entends? Tu n'es qu'une maudite traîtresse. Je regrette de t'avoir mis au monde, Solange. Tu es ambitieuse. Tu pourrais me vendre pour l'argent, je le vois dans tes yeux. Et maintenant, dors sur la pluie. Dors sous la pluie. Et comprends ce que je ressens moi, maintenant. Maman, je t'en prie, tu ne vas quand même pas m'abandonner sous la pluie pour une bêtise, maman, parce que j'ai essayé de survivre, parce que j'ai essayé d'obtenir de l'argent, parce que j'ai essayé d'être riche, maman. Tu ne vas sûrement pas me faire ça, je t'en prie, maman. Je t'en prie, maman. Ne me laisse pas dormir sous la pluie, maman, s'il te plaît. Comprends ce que j'ai fait, maman. Ne me laisse pas ici, je t'en supplie, maman. Je t'en prie. Maman, aie un peu de compassion pour moi. Tu n'en as pas eu pour moi. Tu n'as pas eu de compassion pour moi, Solange. Tu n'en as pas eu. Alors vas-y, dors sur la pluie. Dors sous la pluie. Comme ça, tu comprendras ce que je ressens. Tu ne mettras pas un pied chez moi, Solange. Est-ce que c'est bien clair? Les traîtres dans ton... Les Judas dans ton genre ne dorment pas chez moi. Est-ce que c'est bien compris? Dors sous la pluie. Je ne sais pas comment tu vas te débrouiller. Tu étais majeur, non? Tu étais majeur pour aller voir ta grand-mère et lui demander de l'argent après tout ce que cette femme m'a fait. Alors maintenant, tu seras majeur pour dormir sous la pluie. Vas-y, Solange. Et ne mets pas un pied chez moi. Sinon, je t'explose la cervelle. Tu sais de quoi je suis capable. Vai, senta o grave e sente. Cheguei na pista pra fazer tremer. Bumbum bate forte, ninguém vai entender.
Luz piscando, calor subindo. No meu swing todo mundo vindo. É no passeio que eu vou te pegar. Olha nos meus olhos, deixa rolar. Sente o beat, deixa o corpo falar. Hoje é festa até o dia chegar. Desce, sobe, não para não. No grave pesado, sente a pressão. Desce, sobe, não para não. Faz o chão tremer, tremer, tremer. No batidão, geral enlouqueceu. Toca DJ, o funk é todo meu.